Sahabat pemirsa, batuk merupakan reaksi tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam sistem pernafasan. Selain sebagai reaksi tubuh terhadap masuknya benda asing ke saluran pernafasan tersebut, batuk juga bisa merupakan gejala dari penyakit tertentu loh. Misalnya, saat polusi, debu, ataupun bahan-bahan yang dapat memicu alergi atau disebut dengan alergen memasuki sistem pernafasan, maka tubuh kita yaitu otak akan mengirim sinyal melalui saraf tulang belakang ke otot-otot di dada dan perut. Nah, ketika otot-otot ini berkontraksi, maka udara akan menyembur melalui sistem pernafasan untuk mendorong keluar benda asing, dan inilah yang dinamakan sebagai batuk. Baik, sahabat pemirsa, kali ini kita akan membahas mengenai obat batuk ya, yang di sini contohnya kita lihat di sini ada bromhexin, HCl dan guaifenesin. Sahabat pemirsa, batuk ada bermacam-macam. Jadi ada batuk yang tidak berdahak atau disebut juga dengan batuk kering, dan juga ada batuk berdahak yang artinya tentu mengandung dahak batuknya. Nah, untuk pemilihan sediaan obat-obatan yang digunakan untuk mengatasi gejala batuk ini juga berbeda-beda. Jadi ada obat batuk yang diindikasikan untuk mengatasi batuk kering tadi atau batuk yang tidak berdahak, dan juga ada obat yang diindikasikan untuk mengatasi batuk yang. Nah, sebelumnya apa sih yang bisa menyebabkan keadaan batuk berdahak? Jadi, batuk berdahak ini suatu keadaan batuk yang disertai dahak atau lendir yang dapat berasal dari hidung atau paru-paru. Ini bisa disebabkan karena infeksi, apakah virus atau bakteri, atau mungkin karena penyakit paru-paru seperti penyakit paru obstruktif kronis atau bronkitis, atau bisa juga karena adanya lendir hidung yang masuk ke tenggorokan karena sinusitis ataupun pilek. Dan juga bisa disebabkan kebiasaan yang tidak baik seperti merokok. Nah, untuk mengatasi keadaan batuk berdahak ini, ada obat yang digunakan untuk mengencerkan dahak, dan juga ada obat yang digunakan untuk merangsang pengeluaran dahak. Jadi, obat yang digunakan untuk mengencerkan dahak itu disebut dengan mukolitik, sedangkan obat yang digunakan untuk merangsang pengeluaran dahak itu disebut dengan ekspektoran. Jadi kalau kita lihat di sini, contohnya ini disebut untuk mengatasi batuk berdahak, ya. Logo biru, kemudian ini kita lihat penjelasannya ada disebut dengan sekretolitik dan ekspektoran. Jadi sekretolitik artinya dia melisiskan atau menghancurkan sekret ya, dahak. Kemudian ekspektoran tadi sudah disebut artinya merangsang pengeluaran dahak ya. Nah, apa-apa saja obatnya ini? Jadi obat-obat yang termasuk mengencerkan dahak itu ada N-asetilsistein, kemudian ada ambroxol, dan juga ada bromhexin. Nah, jadi yang termasuk ekspektoran ada guaifenesin, kemudian ada erdostein, mirtol, kemudian gliseril guaicolat. Ya. Jadi bagaimana cara kerjanya? Kalau ekspektoran kerjanya dengan cara melumasi saluran pernafasan agar lebih mudah mengeluarkan dahak saat batuk, sedangkan mukolitik dia memecah struktur molekul dari lendir-lendir dahak tadi sehingga lendirnya menjadi lebih cair dan mudah dikeluarkan melalui batuk. Nah, selanjutnya obat yang digunakan untuk mengatasi batuk kering yang disebut juga dengan antitusif. Contohnya ada dextrometorphan, kemudian juga ada kodein. Nah, kalau kodein ini termasuk selain dia obat yang menekan batuk, juga termasuk golongan narkotika. Kenapa golongan narkotika?
Karena di dalam tubuh kita, kodein ini nanti di metabolisme atau di romba salah satu metaboliknya menghasilkan namanya golongan morfin. Mana morfin ini kita ketahui termasuk golongan narkotika. Jadi obat antitusif kodein termasuk golongan narkotika. Nah, untuk memperolehnya harus dengan resep dokter dan tentunya juga dengan pengawasan. Sebagai catatan sahabat pemirsa bahwa anak usia di bawah 2 tahun umumnya refleks batuknya belum baik, sehingga ketika diberikan sediaan yang mengencerkan dahak dapat menyebabkan keadaan tenggelam di darat akibat tidak dapat keluarnya dahak yang sudah encer tersebut. Itulah sebabnya sediaan mukolitik dan ekspektoran tidak direkomendasikan untuk anak di bawah 2 tahun. Dan sebaiknya sahabat pemirsa, berkonsultasilah lebih dahulu kepada dokter tentang perlu tidaknya mengkonsumsi obat batuk.